Таштып аймааның культура туразында пӱӱл пастағызына республикадағы устар, пис кізі, оларның пірсі Асхыс аймааның, ӱгредігліг чыылығ иртіргеннер. Анда олар хол узунаң тоғыстар идерінҷе, сумға суурарынҷа, хоостар чайирынҷа пілістерінең ӱлескеннер. Наа ниме ӱгренерге кил парғаннар Пыдырахтағы, Чаланағдағы, Ус-Чулдағы паза даа пасха ааллардағы чайаачы тоғынҷылар. Филология наукаларының кандидаты Раиса Абдина хакас тілін кип-азаанаңар чоох апарған. Аның пурунғыдаң сығара сағамғы тусха теере хайди алыс парғанын чахсы чарыт пирген. Мындағ мастер-класстар аалдағы чоннаң айғасчатхан улусха постың чайаачы оңдайын тилідерге чахсы полысча. Чоох тудар Георгий Николаевич Сагалаков, пістің, ниме, художник, ниме, пістің республикада, сағынчам, уғаа морсымнаң художник, хоосчы полча, я. Хоосчы ол пу декоративно-прикладное искусство же, да, пу, ниме, прай ниме холнаң итчеткен, ниме, устар, оларға нимезі кирек, аның, хайдигі, хоосты хайди тимнирдің, анзының, ниме, основалары хайди тіпчелер кирек. Каждый мастер позының хоозын итче, в основном, ниме, композицияны, ниме итче, строить полча. И, ниме, хоостар тоже, сагайский хоостар сала пасха, ниме, качинский хоостардаң. Аннаңар аны надо пілерге. Мындағ чыылығға ааллардағы клуб тоғынҷыларын республика кінінзер ӧнетін хығырҷаң полғаннар. Амды тізең пілістіг устар постары Таштып аймаанзар кил парғаны постың тоғыс оңдайын кӧдірерге сағынған кізее уғаа тузалығ пол парды. Мин пу мастер-классха хынып килгем, искірген дох, сразу килгем, чтобы истіп аларға, хайди пістің тадар кип-азахтарын тікчелер, хайди вышивать полчалар пағоларды. Мин позым палаларды тоже пағо тігерге ӱгренчем. Чыылығда араласхан кізілер амды мында алған пілістерін, постарының тоғыстарын толдырчатса, тузалан турарлар. Ағаа хоза олар чоннаң тоғынчатса, ол пілістерінең ӱлезерлер.